Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non market nelitum do hako pen kedo Karbi atum inglong arlo kedo Karbi arat atum alongsi dolo, ladak abangke jasemet akehai Bida Teron ahemsi dolo, alangli ke ihutsi 1986 pen Karbi movement pen nelitum akhei longri kechai komji aphan alangli sitame penang an khei nokbe along abangke chesong di Hemprek apharman. Sitame penang an atum ke laso kachesong ajoine penang an atum ke jail damlo, penang an atum ke amena ahem arit phrit thang asonlo, kechomo ave kedomo ave atum ta dopiklo. Sitame lason thakthaksi akehai Bida Teron abangke alangli chematha ponsi lapu ke reng un-elo, amatsi athema party diphangdetlo, amatsi alangli abangke dak inglong longjon apirthe along longle nangcheraidunlo, lapen ladak hedi alangli ason ason thesere thekumbong cho-elo, chosomlo ke, thoi inglong alongle along sok cho-elo, chononglo, lason thakthaksi kove bagan elo, lason thakthaksi la komola bagan theklonglo bo, la komola sai dilo jo. Lasi angton pen akomola neli nangpaklangpo lapen alangliphan sitame chingki chethan pado. Nemen ke Bida Teron lo. Lapen ke non bortoman ne hem ke Diphu pen ke hako pen ta netum Bhelughat Paklongkam along dolo he. Aphrang ke he. Lasi movement ahut ta neli ke branch secretary lo, constituency vice president lo, district committee along ta do. Jo lason arpu dopik. Lapen amat neli abangke jo party nangke diphangdet amatsi non ke dak hako pen neli longle chesurvey do, lasi longle nangchepachunlo, osomar aphan che-ora un-e, sakuri pen neli kedo ta kali, lasi bagan si kechoklem. Dei. Bagan si klemlo, non kecheng ako ke la theso abagan si non nangmechur paphranglo, kove abagan dolo. Jo lasonsi rubber cho-e bomlo. Athe osomar future aphan, laso kecho-oraji aphan. Oi, nangmen koson me original ke? Original lo Bida Teron henlo. Bida Teron di, aphrang ke nang hala 1986 pen ha ASDC movement ahut nang kechepaduk nai inut abang pulo nang tadi. Kalang lo. Ante hala Kleng atum, Dhorom Teron abarim MLA atum, Jogot, lahai atum pen klem rapet. Oh, lalo. Pen ke dak do Sildrompur pen abangke Dipen atum. Oh, Dipen Rongpi. Lapen hala Babu Rongpi. Babu Rongpi, kalang lo, kalang lo. Lahai atum anta sob netum apa, hiriang selo, au yang selo. Kalang lo, kalang lo, kalang lo, kalang lo. Pen Howraghat ta Chandrakanta Terang. Atum anta nelitum isivet klem rapet. Nelitum alun selo. Incoming voice call from Hills. Oh, komantu ningkan si labangso bagan kangpulo ik na? Bagan ke ningkan nerkep ne dolo, 2018 along lam pensi neli dak. Oh, kalang, kalang, kalang. Ante ko-an abigha adak si la komola bagan ke-elo? Non ke abigha abang ne nangthan ik the seta 2000 bak ke dukaipo. Non komola lok pen ke kove abang ke 3-4 hajar ne dolo. Bo. Upaya. Kosonsi laso abidi kevanglo, athema halaso movement ahut ke jail jang mang janglo, akai phrit mot phrit mot atum ta dolo, ahem arit phrit thang phrit thang dolo, athema khei ajoine, longri longpat ajoine, kachesong laso alek chipin chipin atum ta dolo, sitame nangli abang kosonsi kemathasi mo osomar atum ta reng nangji pu kosonsi laso idea kevanglo? La mane lake non neli arnam si kardomlo, neli bhokto, inut bhokto monit lo non ke nangchimanlo, lahai arnam si nephan ining ingthin nangparilo. Oh, lalo, lalo. Oh, konatlo mondir ke ante? La non nangko kim thekthelang, la Hongchatai along helo neli dak kardom bom. Oh, ho, ho, kopi arnam abanglo ante? Shiv Ganga. Shiv Ganga si kardom di. Oi. Oh, osomar bang ko-anlo ik nangli ke? Osomar pinso arlo pen, arlo osomar banghini, pinso osomar banghini bangphli vet. Wah. Ante nitipi ke? Diphu si dolo, Diphu ahem si kepathirlo. Oh, Diphu ta hem na do? Diphu hem do. Oh, la. Rongkhelan. Ante la koson, laso arong kosonsi ke-e lapen kosonsi kepachan nangji, athema inglong lapu nang-echok ta chokchedetji, ladak kopi pisi ho-o pidun nangji ma, kolom kosonsi pina nangthan un tha to. Laso abang ke. No, da. Netum jo ladak ke bokhet Langvothung pu arong do. Haladak Garo arong. Haladak Latum ta ke-etap pen amatsi lapu ini aho-or kopine keklemdun. Oh, vangbom, oh. Karche pen he. Lama latum along thekdun longlo Langmesen. Oh. Lapen ke Rengpi Pathe lal he. Oh. O itum ta meji mene pu amatsi. Oh. Non ke hala ke charli dam long pen netum ongthum nanglo, no? Oh, lalo, lalo, lalo. Amatsi anke halatum nangthanlo kopi pisi laso athe keparoi nangpo. Pulo athang ta nangne itum ke la keching julumpik lason akheti abang ke. Acha. Lasi ustad apdunver nangpangphar longte pu. Oh. Lasi ustad si apajai pajui. Ante la kolom kipi aniyom nangthantha kosonlo? Kolom kipi kita lalo, mane hala abang. Hala nangpaklang na? Oi, nangpaklang na? Po athe buisek buisek lo la theklonglo bo. Oh, payar nam jo. Kumbung, lake, kumbung. Oh. Dal puli ke bonailo. Lake ho. To pu nangpaklang na? Lake. Oh. Mane, lason athe a-nursery pen dal puli atum pathe dap muchet. Oh. Lapen te labang ke arta abang ke komlo. Oh. Seta kepathe abang pathe dap rangpo. Te arta do muchot arong along tong kolom pinangji ma, ma? Oi, la non ason la kepathe tang atum abang. Kepathe tang atum along di. Laso arong along. Laso arong along si la. Oh, lasonsi kolom pidun nangpo di. Oi, mula, mula angkur vangpo mati. Oh, ladak pen angkur vang di. Dak chor pet pet po ho. Oh. Ke lalo ke-e. Lalo epo. Ante adim ke nahok achok sonjal ma? Nahok achok lo. Te lang piver nangji ma? Barikha ke lang pipiver chok he, ningkreng ahut abang te lang pidun nangpo. Oh. La na te la ningkan ko-an aphi si la pathethe lo? Labang ke ora li. Oh. Ora op pulo nangte ningkan throk pen ta pathela. Lapen ora dun krang pulo nangte ningkan throksi lapen nang pen ningkan throksi an dolo chuneng pen ko pathe abang ke he. Oh. Ningkan throk, ningkan throksi pen nangte nangpathelo. Te halahai ke kolom kipi saidelo ma? Paklang thai. Paklang la dal puli bonai. Oh. Lake dal puli pusi than than ma, dal puli paklang tha. Oh. Lahai ke lake dal puli bonailo, athe papathe dap rangji, lapen arong pathe dap rang dokan lo. Acha. Oh. La la hedi. Kalang lo. Oh, la erong along, la ko-ansi puli lason mane kosonlo, kolom pime erong along. Lake aro along ke ko-an aro tin along ni pita melo. Oh, melo di. Ante la kolom kipi ahut kopilo kibidun nangji ladak? Thangta avelo la longle gubor pen ni pen pati bra lapu hiri na plastic along thama. Oh, la-an ta choklo. La-an ta chok. Oh. Ante kove ke ko-an bak longlo ante penang aseng? Penang ke neli kove abang ke pathethe lang seta abagan abang hau lahai an ta neli bagan saidelo. Oh, hala an ta di? Hala an ta. Oh. Ini pun asa dolang. Pun asa. Atovar an ta mo thek longji lapu right side ke kove abagan dui, ala penang nang the dolo. Oh. Anta pathethe lang. Ini ke kosonlo therapy ne pine marat mareng disturb the di. Disturb the. Oh, te long nutlo tipi abang ha Diphu hem ke hon. Kenang abang ke dak bagan. Te bagan along ke mama lo nangdodun ke osomar. Non ke osomar ne sopo akibi abang pen ne munpi non, arloso chevan no mati. Oh, amatsi dak nangdodunlo. La na dak nangpadodunlo. Oh, kulat ta chebidunlo. Latum lo. Sa Diphu abang ke, neli sopo akleng abang lo. Lapen te la sarpi abang hadak pahondunlo. Na, ne munpi chevanlo hadak abang ta. Kalanglo, kalanglo. Oi, ante itum Karbi arat atum aphan thantha, ilitum Karbi arat atum aphan. Jasemet, penang ilitum Karbi arat atum ke kachini damde mate kaselet ta dokok apot. Laso alam lo. Oh, ilitum akhei ta lason, chutuki amo, jasemet thesere thekumong punon, ason ason agriculture ahin sitame, lapuson ali long pu nangli ahin pen than pachini tha. Lasi ilitum kavetangdet Karbi atum ke la-an kechini dam avelang seta itum klem peme pulote hidi akheti mate inglong akheti ale do mu non neli chetheklonglo, la le heja. Dak abang ke e robor tame lo, e la theso tame, anaros le e tame, lasi lahai pen ta, production do-o. Do-o. Lasi penang ta a-osomar atum lapu avetangdet lapu. Sitame la asap sovet rong throkkep ne si dos la lakh isi ke keparlo. Oh. Theso longlong pen ta. Na. Wah. Ante non ma ke la sorkar pen kopine scheme longlo ma? Thangta nangpipelo. Sorkar pen di? Ajat ta kerap avelang. Oh. Neli methang iri hongkep kechepaduk pensi neli nejon irong roni ta kepareng unchol. Sorkar pen non mat ke agriculture ahin pen ta thang kerap avelang di? Ave, ave. To nelitum ta Karbi Anglong Live pen sitame choningripo officer atum aphan sitame, la nangliphan kopipi ma scheme hedi, nangpapi thekji aphan. Lapen ladak nangkelang pen isi agriculture pen sitame ason ason scheme nangpapi unji aphan nelitum sitame than pachini dampo. Lasi choro lo-ik nangli la-an keklem chepaduk lapen nelitum akhei aphan isi tovar kemesen akrong kejapon thek pen lapuson isomar atum aphan ta kejapon thek. Athema nangli along nangcharlidun pen osomar atum ta nangcharlidunpo di. Kalang lo. Lasi choro parlo-ik nangliphan. Non abangke athe sere le ilitum langdun nang.